Iha viajen moris nian, ita iha mehi ne'ebé ita hakarak hetan. Iha buat ida ne'ebé ita rai hela iha fuan laran, no ita espera buat ne'e akontese iha ita-nia moris. Ema balun espera iha uma di'ak ida ne'ebé sira bele hela hamutuk ho família. Fatin ne'ebé nakonu ho haksolok, hamnasa no dame. Ema balun mehi atu bele suporta oan sira bá eskola, no haree sira sai ema susesu. Maibé dala wa'in, haree ba saida mak akontese iha ita-nia leet. Dala ruma ita sente buat ne'ebé ita mehi dook hela. Dala wa'in buat ne'ebé ita hakarak la mosu tuir ita-nia hakarak no ita-nia tempu. Ita sente lakon esperansa. Dalan ba susesu dook hela. Odamatan ba moris di'ak araska hela. No maneira ba moris haksolok ita sente susar hela. Pasiénsia no hein lai bá. Laran metin ba ó-nia esperansa bá. Tanba bainhira ita sente lakon esperansa, buat ne'e hanorin ita atu simu buat ne'ebé boot liu iha ita-nia moris. Laran metin bá, ba buat ne'ebé ita hein. Tanba Na'i Maromak nia liafuan iha Ebreu kapítulu 11, versíkulu 1 hakerek: Entaun fiar ne'e saida loos? Fiar ba Na'i Maromak katak ita laran metin nafatin ba buat ne'ebé ita hein atu simu. I ita la duvida katak buat ne'ebé ita seidauk haree ho matan iha duni. Fiar no tau esperansa ba Na'i Maromak bá, katak buat ne'ebé ita espera sei mosu mai duni. Naran katak ita laran metin nafatin ba buat ne'ebé ita hein atu simu. Tau esperansa nafatin bá, mezmu ita seidauk haree ho matan. Ó-nia determinasaun maka sei sai ó-nia forsa. Ó-nia pasiénsia hodi hein buat ne'ebé ó atu simu mak sei tau esperansa foun ba ó. No ó-nia tahan terus mak sei haforsa ó atu ó bele sai ema ne'ebé prontu simu ó-nia mehi. Naran katak ó kaer metin nafatin ba ó-nia forsa. Na'i Maromak fó bensaun.